na magombo ye familia ne yons ntrachi ko genderera no eturasa mabentu ale korakora na igambi ye mureiga no mwaigwa nchini sakatebe nkaniga uyo bwatebe nsaruguru umweshimiwa iganare kuira libageri kotebanga amaya gwakwanire wocha na umwana oyasirire oinyore tarehe 25 June 2024 abantu mbacha kubakwanya ali bunge abakoruguna Gen Z mbagenda ororo ekaro bachororo mbabwata amararamiko inuna abachumbe mwabwendere tukubwata mutirie ringaneri rigendere guchandira abana na indi nabo babigeta magana abo buya sana bagateba intuna Gen Z igotoroche inga obugima bwaito bwaisire koera kyagera ntubwati gas ntubwati nchire yokonyora chibesa ntubwati kende to kolinse jose bona teba bana batebete na indi bagateba intwe itokorere serikali abantu bare serikali mbi ibagotara n'echibesa intuntu bwati besa motare gwancha omweshimiwa Nyamuku motebie omweshimiwa His Excellency Ruto ara ikaransere bweka nyombere bweka eboli ngenke kegenderete uzabona tari boigo are ikaransere bweka are eboli nga inki abana bakumuboli abana abai bakumuboli ebintu ebisinisa nebinakwanije bono ibintu ebimbigenderete muroche bono yaikire abana kurumwa kuri 151 bakuri bali kati ya miaka 12 mpaka 35 oyo Brian oyo 151 mbale ngabo bwente kokwa mumanya ko response chi police station cha Sambiru ikomi ene ya 11 uzabona tari boigo chikoti cha Sambiru mwale kolengere linwe onye e problem kero rone president yito mumurange ndi muredi UDA onye tagwanja mumu impeach ekyagere nkirende ino mubwada chinguru ekyagere ni mutomire nabana inchi ba Kenya tegererangu abantu banyitu aba MP balito chorete na inde bachakire goteba abana bakwa masasi Nelson Koech muina uzabona tari boigo oyo belgut omo minister olia otenerete internal security otenerete ebiyoge biribigo tolenda otebire abana bakwa amasasi kibuchuma murko menoze wonte yete yero rwetabu ne president yenyene yamanyire goteba bo bono gashagore okwana igoro ya shares choka inekigota amuka mu impeach mware ko impeach yo gotera abantu baitu shares boze yona chimoko speech yo muntu igongo gosaba ogende bunge oboliri swali iki umwana oyayitiretwe na indi compensation to gocha konyora isoe e answer do se bontare boigo e record ya bunge to kororo se bontare boigo no ruororo mampia to nyore na kubwati to se bontare boigo ikiagara ya so record ya parliament na IPOA. We want to call on IPOA to do thorough investigations
to get to the bottom of this problem, ndio tupate majibu, so that we can pursue vile umesema compensation for the family of Iranda. Na inchirindi kongote bega bona ikiro smuli. Mwe unateba no muntu myandi. Kamuan begete namba ibere. Mogo suku namba yamo na inchemba suku meregas. Yamo no nyasaba seseni. Na inde mtogendere gutara nenwe na mogendere takuba na inche. Asante sana birega limbate ibije gusoza muri. Asante. Kabisa. Omoske Musinga. Biamona soko ngaliba. Jemo singa ngorokwa. Ambre atule ya la televisi asende. Ngona batebya abantu baminto pole sana se family. Ande mbatebi no mwana buna kwete. Abaskari na barabo konyora mbabwate gento kende bale kumoitera. Itwale komanya bale go igo bale go kolega asia kuborie para. One pare etwale kubori na ne yango ne yanyamoko ne ye nana. Akuno muntu mujandore. Naende gaki. Bale korosie pare. Bale koruana bandaba. Otanga mwana takweti. Nanji ingo basorra bantu banyasai. Na boli liega asia matuka mange. Gaki mutako no rama bela. Gaki mutako no rama. Wango kuara bana. Gaki mutako no rama. Oyo na ga bana nikira moega asia bibidi we. Te ateba mona kete. Tare kansa. Asedia ekaro andura ketuna konyana umanyetina ande around ende ekaro dura chega ya ekaro go kerego wet moko mutike atebe na musinga no ekaro ge ko romo tu sabel nyasaye toiwana ne nando no kolega asie nyasaye dia basini Omoske musinga mbiamono tubwate principal ya ito na watu wasometa kama Moi University ne family yonsi nege chichi kia around this place poleni asogo sirio mwana moke obwate future yarenge very bright ngo sababa ntonga bali bago kora siasa tababari motokonye gwadi baisi abana post free motika kobeka abana asenjera erembe naende bali babwate kinyomba bakora sinyomba abana Nyamira National Poly neje twara abana abange kamuranje mwagache ki hostel chinyinge abana bagote banyorasi bakomenya mbiamono nyasagendera kubaseseni. Asante. Onde nane gosoto mugoicha gaiga. Ondo to mugoicha. So